Sidi Lfudil ixelleṣ lgaz-agi. Nesɛa 110000 gar ibaliyen d leqnaṭer d umesmar. Ce qui fait, tura mazal-aɣ 350 n lgaz-agi n Smaɛil Umenṣur. Zgelli, mi neḥseb 3280000, asmi 350000-agi, ad teqqel 363000 ara s-nquc. 609000 u wayen yellan tura. 1700, jmeɛ akk le total. Wayen nniɣ d ayen i yellan tura ɣur-s. C'est le net. Wala net tura tenɣal. 10 milyar u 780. 3 milyar u 280 nṣerref. Wid nṣerref, nxelleṣ. Ma ad ternuḍ 10 milyar u 780, ad naf leḥsab. Ad naf 10 milyar u 530. Ma tekksemt 350, yani, neḥseb lḥal, ma lexlaṣ mazal ur nfukken ara lexlaṣ. Mazal. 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 Ur nfukken ara lexlaṣ. Neṭmeɛ deg Rebbi, mazal, ma sha Allah. Xlaṣ tala-agi, deg uzekka, seld azekka, ad tt-nesbedd, taplakt ad tagi Lezzayer. Neɣra-as i urgaz ad tt-id-yekteb, y a pas de problème, zemreɣ ad rnuɣ kra syin, aql-i les panneaux ɣur-s. Ama le stop-nni, ama limitation de vitesse. Llan wid i d-nnan, aɛejmi-agi, ɣer d-isqam ɣlay. Llan wid i d-xilla i iwufqen ad naɣ aksum. Wayeḍ ṛṛay, yeɛni amezwaru ma nefṛuci seg-s. Tura, acečči, acečč. Iǧuz acečč, ma ɣlay, bien sûr, ad nečč. Iqqim kan, ma d aɛejmi, ma nefna, nniɣ d aksum. Tura ṛṛay n lǧamiɛ d ayini, ṛṛay lɛalim ad t-neddem. Alqiyem taɛejmi, acḥal ara d-tesqim? Alqiyem taksum, acḥal ara d-tesqim? Ṛṛay, à mon avis, aɛejmi ur yesriḥ ara. Mi wacu, ɛla xaṭer tura aɛejmi ara t-nsew. Is tlata lferq, suna. F ixxamen, nniɣ, ma aɛejmi-nni ur s-nefriq ara daɣen. Mbeɛd taqerruy-nni, mačči kan tin i daɣen. Xilaf ddewwara-nni, amek ara s-nexdem, ddewwara-nni s-nferq, yiwen, yeɛni, ṛṛay-iw d aksum, ad nextir abucri ɣer isaɛden, kunwi, ma d inebgiwen, ad ten-nextir ɣer iman-nwen, mačči d domaine-iw nekk, xeṭṭiɣ, ur zmireɣ ara ad iniɣ. Inebgiwen. Waṣali, qala, bodi, bali. Xlaṣ. Xlaṣ, xlaṣ. Dayen, dayen, dayen. Azekka, azekka. Azekka. Kif ara yiwen, txedmem ṛṛay waḥed-nwen, ur ccɣel. S lmucawara, s lmucawara. Amelyun d aksum, ad ččen akk. La, mačči d amɣar akin, ɛibad. Wakin, wakin, d aɛejmi. D aksum, d aksum. Ǧamal. D aksum. Lḥusin. Lɛaǧi d aneggaru. Le cadre officiel, les discussions i nehder. Nejmaɛ ass-nni l'assemblée générale, d'ailleurs, i s-d-nehder. Proposin-d lɛibad n d-naɣ 20 kilu uksum. Mbeɛd ikker-d Si Qasi yenna-yak yuɣal-d weḥd-i. Nenna-d-as tadukli ayen ur teshel ara, ad s-nezlu aɛejmi-ayi. Taddart akk, taddart i teḥqer ass-nni, teddem la décision igan am tagi. Mbeɛd sin ara yeqqimen deg tḥanut, ad nqeṣṣer akken i sen-iɛǧeb, ad beddlen ṛṛay akken i sen-iɛǧeb. C'est faux. Samḥ-iyi, leɛnaya. Ḥtarem akk l'assemblée générale. Taddart temtafaq. Samḥ-iyi, je retire akk ma proposition, sɛiɣ akk ṛṛay d-tefka. Mais l'assemblée générale, asmi ara teddem lhedra, normalement, d tin ara ibeddel. Mačči ad naweḍ ɣur lɛebd ad iqeṣṣer la manière ad naɣ awal-is. C'est faux. Yettḥewwil ass-nni ad d-nini ma grâce-agi. D tajmaɛt. Ma temtafaq tejmaɛt, teddem la décision, ẓer ad tekcem. Ma yella ad yeffeɣ yiwen, ad ixemmem, ad yeṭṭuɣ ad t-ibeddel. Donc, c'est faux. Nemsafaq belli d aɛejmi ara d-naɣ, mačči d aksum. Mačči wacu amek ssebban di tlata. Engagement, ad neqqel ɣer, ad nexdem lɛibad qqlen ɣer deffir. Azgen ameqqran qqlen ɣer deffir. Bac yemmut aya. Ad dmen, nettafaq f lḥaǧa, nɣeẓer ad nekcem. C'est la décision de l'Assemblée Générale. Ɣas mačči d ṛṛay weḥd-neɣ. D leqrar belli ilaq ur Nuzzel i taddart. Ɣas akken i d-nnan Ḥsen ass amezwaru n l'engagement pour gouvernement. Umbeɛd, kra n waytmaten kan i d-ttafen iman-nsen ttbaẓayen alma d 12 n yiḍ, alma d 6 n ṣṣbeḥ. Ɣas akken llan wid i yexwan, llan wid i yeɛyan, llan wid i ifeclen, llan wid i yeskibayen, ur qqaren, xaṭer ma ṭṭalabeɣ deg ur nxeddem kra. Bon, lxedma tetteddu. Ɣas d yiwen, nekk d ṛṛay-iw, d ṛṛay n taddart. Ma yella inɛedda ṛṛay-iw. Mačči d inɛedda ṛṛay-iw. Ma yella wufqen xilla lɛibad. Akka i wufqen xilla lɛibad, aql-i. Ur ttiliɣ, Nekki ass-nni amezwaru i d-iqtarḥen aɛejmi. Ha? Ihi akken. Deg ma yella mɛecri kilo daɣen. Ha? Ha, i d-nniɣ. Ha, ass-a nniɣ-d awal. Beṣṣeḥ ma xemmeɣ d ṛṛay. Tura ma d-naɣ aɛejmi, ara kan, bɛad aql-i kan din ɛkay. Nɣerb. Ɣerb, nek. Tura ma d-naɣ aɛejmi, nekkni neqqar-d ad nɛerḍ inebgiwen. Yak akka. Wis ka aɛejmi ara d-naɣ akka. Ma ad t-nezlu. Annaw i d-yini uxxam, nniɣ-as ad nferq ttuna, tawaɛli, racid kan. Iruḥ. Ad nawi akuzini n uglan, Smaɛil Iḍuḍu, ad nawi la conti. Ad nawi ttesriḥ, nna-d ad nawi la conti, ad nawi la conti. Akken nniɣ, wagi, ixxamen ur ten-yerna ara akk. Ṣaḥ. Ad d-nawi s yilfu aqeṭṭar, ilaq d kunwi ara yeččen, mačči d ḥedd. D kunwi. Ad teččem kunwi. Nna Dda Ɛezmi yesɛa la perte. Iɛewjeq.